Na laa kasā hi iwui career sāra da kapangkhui kahaina jila nana hi. Kha ara laalila love song eina gospel lei jila. Nana khiwui eina gospel masāngaila love song vāsāngai haokhala? Khikhala mavāranglaga, khiwui eina na Delhi kakhala? Thākha nawui theikakhui, kaphaning, or nana machukda khaleiliva na ot khangatei masāsālala, government service masāsālala na laa kasā hi einala thāda i ringshaplākra kajiwui khamachuk kachihān shitkasang hi leilākda khaleila? Kha na arui thāda Delhili kālaga, ara na bar kathā, restaurant kathā, khangatei khangateilila laa sāzatda mo. Chieina mi kaikhawui ningli as bar kathāli, restaurant kathāli kasā hi da ning kaphaning kathā leida leiya. Chieina nawui opinion na chi kathākhala kha share sāmilu jo. Chieina na hiwui feeling nganuilāk eina rākazang hiwui difficulties, kakhanang kachot maleikhala market hili rākazang eina shama nawui khangateiwui aisha va naoshinaolaga khi kasālaga kachi kathā. Hili professionalism hi ithum Tangkhulnaobing, Naganaobing leimeika, Mayangnaobing leimeika, Meiteinaobing leimeika, kathākhala kaji nawui experience wui athishurda kha hāngmilu jo. Okay. Hāngpānava. Na Tangkhulnao maningla khangatei Mayangnao, shepshinaoli rāpharāta sāsi kajiva, iwui laa kasā, iwui performance, or iwui audience, iwui career hili hakmeida mathāmeida zatsāra kaji hi khamachuk mangvāla? Okay. Ithum Tangkhul khararnao or Tangkhul ashangva jihaorali, mi kaikha hi hithādawui kaphaning concept la leida leiwa. Gospel laa sāhaiakha love song laa masāmara. Masāpaimara. Masālu kajila leila. To na chiwui idea li thāda nali critical sālāk eina khikha sālu kaji maningakha nawui ideas nao, kaphaningnao, thāda ei hithāda theikakhui hāngngai leiakha kha hāngmilu jo. Kapana, na ngalā yangakha kachi kathāli yangla? Ei. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui chānphei hili latluishitda Mister Riami. A hi Tuishen Changhongwui einana. A hi khanuithotli thāda phaolāk eina shokrāda khalei, kala phaolāk eina zatda khalei laa kasā mi akhana. Chieina aja a hi tanchāchālāk eina Delhili kāthuihaida ya tao, ini khanila iwui chānphei hili kha khararchan sāsāsa. Chieina ana mathān thuthup eina mayāmilaga aja iwui chānphei hili thāda rāda khalei sāna. Tao nana thāda mathān thuthup eina mayāmilaga hili rākhami vang changkhat ningshi ringphāhaira kaji i thāda hāngngai. Iniwui audience wui vang kala viewers wui vang na khalatta akha introduce kha sāmilu jo. Okay. Rekapta maili ningshihaira, ili hokhami vang, introduction hi. Iwui aming Riami Changhongnao hoi, i hi Tuishen Changhong khuiwui einana. Ishi hi chinaongarā phangāna, chi lungli na lungthung. Chieina ishi ishāva ishāvā zangda ishi katonga hi shini. Thāda humble sālāk kahai family wui eina kharāna. Avā eina avāwui mingla hāngmihaolu. Oh, malaida, ishāvāli Destiny Changhongnao hoi, ishāvalina Pamreila Changhongnao. Okay. Khangatei khikhala mavāranglaga, khiwui eina na Delhi kākhala? Ai Delhi kā hi ya. Ai kharinva thāda hithāngai, hithāngai jiva, thāda vision va tarākha leiya. Kha aruiva va, thāda sāvākida khaleili apong chi teokha mashākhuivai. Agency khani kathum eina ot sālaga sāngarumda lei. Okay. Chieina thāda restaurant, bar thāli yang, weekend li perform sālaga thāda sāzat lei, laa thā semmaman side li. Thākha na ara Delhili thāda station sākhavai sālākda khaleila? Iwui hi thāda kachā yangra, hili thāda kashi sāvā yanglaga, sāpaiakha hili base sāpai, khi mathāmana, kha currently va hili thāda base sā. Currently va thāda hili base sāki jiya. Cho, nawui laa kasāwui mirin hili, kala nawui mirinwui khararchan hi mapheiphokranglaga, nawui schooling wui, college wui maramli kha hāngmilu jo. Okay, i hi thāda environment chāchāli expose sālaga thāda adapt la sākhuivai tamkālaga rākahaiwo. Okay. Thāda school hi chungaiwo. Chieina high school hi kachida Ukhrul Central School, laga public li tālui, laga Saint George, laga, Saint George, ya? Laga Sacred Heart. Li Sacred Heart li 11, 12 tākhuikahaina. Ya, muchi skip sāhaira. KTL. KDL. Hilina i hi chili 10 pass sākhui, pass out sālaga Sacred Heart li 11, 12 hiva kajini. Okay. Laga June 12 thākhuilaga i hi Imphal li ya, DM College li graduate sākhui. Ajakum kupsangla hithāda pamda khalei. Okay. Nana mirinli lairik tamvāphara da machukda leika, maningakha as, iva ara lairik matamlila laa kasā hina iwui career sālaga vāhaora da machukda leikhala? Thāda, kathā hāngdo. Avāvanava tamngasakngaida khaleila thāi. Ai, thāda, na, ai, English honours khuilaga, graduate sālaga, thāda master na zingkhui mang ngap tamchi ja, thāda chila naoda vang kali thāda tei je khala, thāda kana samraowui thāda kahāngla lei, inla je kana thāda, thāda inla phaningi, thāda kasāla phai chila manguimana da ya. Kha i hi matheithura, matamngaimana jiakha, thāda, akhali horzak eina rinsit eina thāda, haklāk eina khuilaga sāna ringphāmeiyo. Hivak la thāda, hivak shong, shong, shong hila thāda mathāphaina, hakda theirāphaina da, kong kaji sāra kaji hi, da, maleida leimana. Chiwui eina music va hili thāda full thāda hili faith leila thāda. Ai, chiva chi matamkhuisālala, ara music va hina sāshaphaora chiva hi proof sāphai da. Sāvai sālang hāngmanlaga thāda sāda khalei. Thākha nawui theikakhui, kaphaning, or nana machukda khaleiliva na ot khangatei masāsālala, government service masāsālala na laa kasā hi einala thāda i ringshaplākra kajiwui khamachuk kachihān shitkasang hi leilākda khaleila? Maya, maningmana ji, thāda, as, kateitei tamthuisāra jiakhava, ara i hi, thāda, kalam hailāk eina, ina thāda, khalatta ringphāpāna ithum hi, era chālāk eina pharāsangi da, khuiva. Jiakhava ara music makhanganā maleiluimana. Yes. Thāda ya. Laga any event lila thāda music zanghaira, entertainment kaji thāda zatser, laga minla ara promote sāmei, katommeira. Thāda ishi Tangkhul shongwui, thāda, context eina hāngsai jikhala, Tangkhulnaola thāda katom theimanhaira, katom theinai. Thāda katom theimeikhaira chieina thāda music lila thāda follow kasāla chungmeipamhaira. Chiwui eina ara music einala ina thāda sāda khalei thāda iwui vangva. Kala thāda ai, haphok thāda free, laga free chieina thāda vision hi thāda leifuda khalei sāda, chiva shungphai sāda khalei process pa hi inala ningchāngpam, inala enjoy sāda leiwo. Chiwui eina thāda hinala thāda confident va lei sāshapra thāda, hinala ringpai yaora chiva chiva. Aruihon, na thāda ngalā sākazā, or khangatei khangateili perform sāzatda khalei, nawui laa sāda khalei hinala, nawui thang kachidawui mirinwui expenditure va thāda singshapda leila? Mai iwui vang mangva khim thamne. Nawui vang mang khim thamle la. Kha avāvali mara jine. Thāda, shim china ai, wale. Thāda marakli thāda, kateokhali thāda, adjust sākhangathangvai kha, mai iwui vangli thāda, apong akhali ina i khalattawui vang thāda, iwui expenses wui vang thāda, sākhuida. Yes. Avāvali thāda bother masālui ji, thāda chi ringphai. Okay. Na nganui kachangwui eina thāda i laa kasā mi sāra da machuk kasā ka. Maningakha na rarkā mamanlaga thāda laa kasābingwui lifestyle, athumna laa sālaga mina ningchāngda khalei, athumli masot khami, kala athumwui thāda kaphao mina awui laa khikse, chikathāwui eina inspire sākakhui ka. Maningakha na nganui kachangwui eina thāda i laa kasā mi akha sāphalungra da machuklaga kala chiwui matanglila kha hāngmilu jo. Laa kasā hi iva thāda phaningkhaung eina tangdava i hi thāda tuimtui theithawui eina laa kasā sāngaihaowa. Thāda Okay. sāshokhaowa sāla. Thāda ishi, thāda laali ningchānglāk kahai shimkhur eina khala sāhaokida ishāvā ishāvā longla. Athumnala encourage sānaiwa, church thāwui eina haophok hi. Laga ramwui gathering thāli. Ishāvā long, ishāvā longna Mizo laa thā. Chātamli Mizo laa phaona sāiwa. Gospel laabing chiya. Thā chi sāngasak, thā chi thāwui einala. Laga ishi shimkhur atheisābingla laa kasāli ningchāng khaleiwo. Chithāwui eina kharai da, chi environment li brought up sāsāhaokida laa sāngailaga rākā phalungwa, chili school vāzang, ojā thābingla katom milaga da school wui competition thā sākha vāzangsak, Yes. sāwui chieina da yaruili khangning hi sāwui eina haophokhaowa. Laga va, mai, thāda sāda inala, laa hi, kasā hi enjoy sālei, inala hi sāngailei, chi ina shānkhuimanla da sāwui eina realize sāi. Hiwui, Okay. awui vang eina, thāda hili specific sālāk eina hi pa hili inspire sāwui chiva chiva, maleimana. Chiva chi malei jila ya? Maleimana. Okay, okay. Kha na laa kasā hi maningla iya thāda khangatei hi sāngai kaji kaphaning maleisākhala? Khangatei hi, ina sāngailāk kahaiva matheimana wo, thāda laa pa hiva, laava sāngaida leiphunga, chi leiphunga. Khava laa makhaning hi iwui eina kashokpa maningla, thāda katei katei shimkhurwui expectation thā chi sāmikhavai. Chiwui eina, thākha iwui option hi sāyangsi, pai sāyangsi kada, hi maningla katei da machuk khayangvai kha, thāda, at the end of the day, thāda music li, thāda rātāshuna wo. Okay, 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 okay. Nawui phaningkhaung, nana katheili, nana hakmeithuida na maphaoranglaga, arui thāda maphaoranglaga, laa sāphok zatharli, khi stage li, khi hakmeithuida perform sākhala na? I hi, i chiva maphaningthuda ya. Okay, okay. Hai thāda, inala hakda khuilaga vāsāsei phunga. Okay. Profession thāda, hiva i otna da shānkhui phunga da ya. Vāda vāsākhava, i best ya da vāsāri kaji spirit vala leilaga thā sāshonna. Chiwui eina thāda hi pa hina ili mahamathiao chiva chi maleimana ve, thāda. Okay. I sāki kaji vāsā thāda. Arui rāshungda nawui original laa kayākha leikhala, nana kayākha kapai? Iwui hi market li thāda samphangkahaiva, shokkahaiva, tharā lei. Tharā ya? Ya, cover thā zangkhava thāda tharāda khani tharāda kathum thā lei. Okay. Thāda mashok jila lei lei. Pipeline li khalei jila? Ama project hi khalei lei, kha aja paili, i hi teokha break khuikahaina thāda, teokha atam zangmeida. Kajiva hi sākha phāmeira lei chiva chi, audience wui expectation la khayanglaga thāda chāda shoksei da ya. Nawui first laa hi khi laala? Iwui hi Shongza chiva chi. Okay. Iwui hi, Shongza jiakha garili tonglaga sāpa jila? Ha, china. Garili tongshi da ya. Okay, chi khipāli machuklaga, nana khi phaninglaga, khipāli dedicate kasā, or maningakha, thāda nana nawui lifestyle or khikhali machuklaga kakapi ka, khili rinlaga kakapi laala jipa chi? Va hi kathā khalei jiakhava, chiwui thāda background nao hi. I hi competition thāwui eina haophoka wo. Thāda khalei ya, thāda producers thābing, thāda production house kali samphang hi expose kasā hi, thāda talent hunt thāli kazang eina, level ngateiteidawuili ina participate sālaga kazangwui eina theiphok china wo. Chili i hi Hunphun's Got Talent thālila zang, Zingtunlila zanglaga chi atam chili i hi 2020 lina wo. Chili ina Hunphun's Got Talent hi season 3 hi ina khui chila, chieina, okay, chili Maiphung Productions da ya. Ashina iwui vang, iwui mashoklāk kaji yamo. Chiwui eina da debut hi ashina produce sāmihaoki da. Okay. Chieina laa hi i chi atamliva English laa eina haophok, English laa eina thāda competition sāzatsuida Tangkhul laa maleisāmana wo. Chiwui eina ashina Tangkhul laa pa eina sāsei thāda nanala ngarānmi ngasakngai pa chi, chilila thāda yanglu thang chieina i hi kathā sākhala da machuksāna. Chiva mi akhali ngarāyang kajina, ana kapimira kada. Thāda ngarālaga kha, atam chi khazangngaida inala kathā sālāk sākhala chi matheirang sāthuda. Ashina, ai da nana kapiyanglu, thāda encouragement thā akhawui thāda. Kannāki kaji love song makhaning akha kapihaolu chida ina Shongza chi kapi china wo. Phāshikla mailāk ina arui rāshungda ina khalatta compose sākahai kapikahaili shāchi thāda ningyāng ungmeithui da thāda. Chiva chi ningyāng ungmeithui jila. Thang yākli thāda machuklaga thāda shokkahaina wo. Kathā khala jiakha ithumwui thāda mi Shongza khangkui hi, kali haophok kali tangra khala matheimana jila, haophok theila katang mathei jila. Zatlaga thāda, zatlaga ithumwui mirinwui thāda kashok kazang, up and downs, thāda obstacles. Yes. Leomo. Chithā chili thāda stuck sākahai tharan thāda ngarei unglaga nana phekar kayākha zatda khalei, awui nana thāda sārākahai hi so far thāda, no mi vangva, tina mang sālala, thāda nana ngarei unglaga thāda nana, ina hi rāshungkahai hi iwui efforts, ina steps khuikahai hi, hila thāda aman saklāka hi shānkhuilaga i aruila thāda zatvāphara kaji motivation samphangkhuilaga thāda mirin hi mangā shongpa ngaleilaga thāda zatra kaji thāda chiwui inspiration eina kapilāk kasāna wo pai. Okay. Khangatei laabing chila nana kakapi sāda leiya? Ina mai thāda kachungchāva inala kapila thāda inala sāya, khava, Laa iwui khani thumva amei pakmi. Okay. Pilaga ini thāda semngarumlaga ina tune sang, ana lyrics sang da, idea share sāngarumlaga sāda lei. Okay, okay. Os, mathānai. Laga na, arui thāda Delhi li kālaga, ara na bar kathā, restaurant kathā, khangatei khangateilila laa sāzatda mo. Chieina mi kaikhawui ningli as bar kathāli, restaurant kathāli kasā hi da ning kaphaning kathā leida leiya. Chieina nawui opinion na chi kathākhala kha share sāmilu jo. Ai, thāda ithumna kathāda carry sālaga zatlei khala chili chara depend sāya. Okay. Iwui vangva thāda, khikha malam thāda chili iwui vangva thāda issues chiyākha maleimana wo. Chikha kaikhava, as bar thā hi, restaurant thā hi, thāda loud sāda laa manganāmana wo, thāda discourage sākhalei wo. Ila chithādala kaphaningvai, kathāla, vāla thāda, nganāngai nganā manganāngai manganā, iva track sāna da, chiva sā thāda ungom. Okay, thāda okay. Iwui vangva khim thamna. Aha. Kachāngli kayākha frequent sāda? Oh, okay. Zingkumli kayākha frequent sāda homamei khala nathumli? Oh, chiva, thonao shong yangsa jiakhava, as, thāda quarantine sārarmana, thāda season lila yila yao, chida yang, thāda arui, shaksa season tharāli, thāda khu khu sālila, leisāpamra, thāda sātam changli season la sāda yang. Kha hili city paliva, arui hi agency kathum, thāda athumli kateokha consistent sāda ot sāngarumlei, china athum mana, thāda every weekend li thāda, chili, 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 apam kateng tengli thāda sādalei. Okay. Agency wui ming mahāngmipai? Agency, ya, ai thāda. Ai, mahāngmipai kha, samlemna hāngpai kha. Confidential eina hāngsa. Oh, yes, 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 yes. Okay. Right. Thāda arui hina hi. Pamser lemra. Tanglaobing theiser lemra. Okay. Tanglao mazangna kha. Thāda arui nali, thāda agency bing khi sāda khaleibing hi, ishi Tangkhulnao, Naganao maningla Mayangnao sāda leiya? Ishi, ma, Tanglao mazangleimana. Okay. Thāda kachida, Manipur wui eina Meiteinao zangdalei, Nagalandnao thāla zatlei, okay, laga Arunachal thā yang, laga Assam thā, Assamese thābing hi. Assamese thāli kha ningsangya wo, athumla, thāda coordinate sāla, teokha sātheimei jiakha, kathā chili, connection chi mobilize kasā chila theimei chithāya wo. Okay. Chieina athumla singdalei. Chieina ishi Tangkhul artist tarākhala thāda, band lun wo, thāda ithum soloist lun thāda athumwui einala thāda athumna horālaga sāda khaleila kathei. Thāda iwui kaphaningli, iwui khamachukli, iwui theikhuili, na hi nganuilāk eina leifa jithāya wo. Chieina na hiwui feeling nganuilāk eina rākazang hiwui difficulties, kakhanang kachot maleikhala market hili rākazang eina shama nawui khangateiwui eina aishāva naoshinaolaga khi kasālaga kachikathā malei. Chithāla leidaleira, inala makaphaning thāda, mina khi phaningra leng da phaningpa mashila maningphungda yang. Thāda athumna khi phaninglei lei mashila, chithādala phaningphāla maleimashimda chithāda noiva. Okay, ana sālei, okay, sālei jiya, ili thāda treatment sāwei da, wei jiva hi. Okay. Iwui phone eina va chākha maleimana wo. Kha thāda ringphāya, thāda hāngdo ina athang hāngkahai thāda era hi chapchāda rāzangkahai hi ringphāya, music li thāda, music hi enjoy sāthuiserra da ringphāya. Kha thāda kachot hānglu jiakha struggle sāda khalei hi, thāda sakna chotna da, sakshina da struggle sāva maningmana. Kha, ithum hi, ithum sāngai eina audience na ningkachāng kathā hi da kateokha, thāda clash kasāngvai wo. Chiva eina, thāda chiva hi, chiwui values kachāng ding oksā mo. Ala awui ila iwui chida, thāda ina sāngaida khaleiva hi awui taste maningsākhava kathāra khala yang da chiwui overthink kasā hi, hiva hina da teokha struggle sāra. Thāda laa sākashok, sākazat thāya yang. Okay. Laga akhava na hi ara laa kasā mi akha sāda, na hi Meiteinaoli lang yur zatdalei, hili jiakha Mayangnaoli lang yur zatdalei. Tangkhulnao sāda, Tangkhulnaoli lang yurdalei phalunghaola. Da ara hili professionalism jihaoralei yang. Thāda ithumwui kasā hili laa kasā mi, thāda wholeheartedly kasā, dedicate kasā jinika, iwui otlāk ya, athangna na hānghaola, iwui otlākna da iya ningsanglāk eina sāzatda thāda. Hili professionalism hi, ithum Tangkhulnaobing, Naganaobing leimeikha, Mayangnaobing leimeikha, Meiteinaobing leimeikha, kathākhala kaji, nawui experience wui athishurda kha hāngmilu jo. Okay. As thāda ngatei ngatei work sāwei thāda. Akhapana hiwui area hili mathāmeikha, akhapana ishina hiwui area hili mathāmei da ya. Artist hi, da sāzatda khalei hi audience sālengkhava Tangkhulnaova laa ngatheiwo. Chieina thāda any type of song kasāla thāda enjoy sāthei, katom mithei. Chieina chiva chi, chi song eina yangakha chiva chi phāmei, thāda chiva china ishiwui vangna thāda teokha music liva amik rakmeili mo, chiva chi ya. Okay. Art, thāda art as a whole, thāda art hi thāda Tangkhulnao hi ningsang sāpamei, enthusiastic la sālāk eina, sālāk kahai environment li pamkhangarok sāhaida ya. Chithā pongli sāya wo kha arui consistency thā ya, thāda artist akhali thāda hiyākha sāngasak shapra kajiwui guarantee mikshap hi maida mayangpaina teokha theimei wo, tanda leimeida ya. Okay. Thāda chieina organize sāhai athum vang machākha sak, masak chithāi. Ithum shongwui eina, ithum shongwui eina thāda atang eina akshida cho, da kha khaung atamli sākahai chila. Athumwui eina thāda teomei eina chang eina, kha consistent sāda, hithāda sāngasakli khuivā shapra, hili sāngasak shapra nali, chi thāda placement kateiteida khami hi athumwui eina teokha theimei. Na Tangkhulnao akha sāda rākapharā hi regret masākhala? Maramva va kathākhala jiakha ina kahāngva. Na Tangkhulnao maningla khangatei mayangnao, shepshinaoli rāpharā tāsāsi kajiva, iwui laa kasā, iwui performance, or iwui audience, iwui career hili hakmeida mathāmeida zatsāra kaji hi khamachuk mangavāla? Ai, ngavāya. Thāda ithum hi hānglāksa jiakhava resources makhaleiwui. Thāda kathāda kasā kaphā hi chungmeikahaiwui vang einana community, ithum community society na thāda kaphā thāleo, chieina thāda chāmzak shiva maningla, katom thā hi thāda chākha vāshungda matheithu, hithāli tom, hithāli thāda khuikāra, hiwui next li hili thāda talent han hi sāmilaga, hiwui eina khuikha vāli hi sāsāvāra thāda sāwui hi, hiva kuinava thāda chākha khalam sārangthuda ya. Okay. Thāda vāshungda matheirangthuda, ithum marakli thāda, America li phāsang sāsi ya. American Idol li audition vāzanglaga hi sāsāra, thāda minla hāng inlaga phaningla vāya, minla sāhāngkha inla, mai sāra ya, thāda, phaning vākha at the end of the day, Tangkhulnaoli malāngmisei. Ara Tangkhulnaoli thāda, chieina regret masāmana, Tangkhulnao sāda pharākahai hi. Regret masāthamana. Mai masāmana ya, sāda kali vāra. Kha ara nawui rārāda khalei zimiksho zingkum atam hili nawui music field hili na kathāda sāvāra da machukda leila? I thāda ringda khaleiva tarākha lei, i hithāda sākha phāmei rāwei chiva tarākha lei, kha matailāk eina ya. Ina thāda arui khangachei khuirāngai pava, ina sāda khaleiva hina, thāda hili thāda manganing drai maila, thāda masāmakhuinao maila ya, chiwui eina shok, thāda comfort zone eina shoklaga, ithumwui, thāda Tangkhul hiwui ithumwui sāda khalei music level hila, thāda chuimeili, minla teokha theikhamei thāi, chieina national level thāda, chiwui eina thāda sāvāmanlaga, international la, Varena khamong shomikhava, thāda sāvai hotnada lei. Okay. Yeah. Atam masāna pai, oh, kha, okay, process chi, thāda enjoy sālaga, thāda sāra ma. Okay, okay. Laga kavana, na laa kasā hi iwui career sāra da kapangkhui kahaina jila nana hi. Ma. Kha ara laalila love song eina gospel lei jila. Chithāi. Nana khiwui eina gospel masāngaila love song vāsāngai haokhala jina? Ai, gospel masāngaimana jimla ni, gospel la sāi, church sālila gospel la sāi, worship team la zangsai. Okay. Gospel thāla sāi ya. Thāda inspire sāda leikhava, thāda love song la gospel la thāda sāmana, thāda hila, thāda gospel masāmara dala hili sākahaila maningmana. Kha thāda sāda sāhaoda manā tharaikhava, thāda atam apam kathei sāda hili vāchong tharai, vālei shong, nimlai nung sā jiakha chila pharak tāhaida, thāda, ai, profession li vai thamlimnasei da, hila Varena samkahaida leinasei da. Thāda ina sāda khaleila, kaphā eina, mina tumkhui kaphā eina, yangngalaga, thāda Varewui sokhami shānkhui leikhava, thāda Vareli otram khangatha sānasei, gospel laa masālala, thāda phaningkhuilaga. Gospel laa masālala, nana love song sāda khalei hi. Mathālāk eina sākha thāda Varewui otram khangathana, thāda ngaraichai kaji mana ya. Mai thāda, mina shānrālaga, tamkhuipai leidalei, Varewui sokhami thāda, tekhamatei shānkhuipai leikhava, iva thāda hila, it's one way of thāda Vareli, kathāda iwui through einala, theikhangasak thāda pu kasā chila, chālala shānkhuiva. Okay. Ithum Tangkhul khararnao, or Tangkhul ashangva, jihaorali, mi kaikha hi, hithādawui kaphaning concept la leidaleiwa. Gospel laa sāakha love song laa masāmara. Masāpaimara. Masālu kajila lei jila. To, na chiwui idea li thāda, nali critical sālāk eina khikha sālu kaji maningakha, nawui ideas nao, kaphaningnao. Thāda, ei hithāda theikakhui hāngngai leiakha kha hāngmilu jo. Ei, thāda hila chungnaiwa, thāda athum khangazek mang maning ithumlila, ithum zanglagala, thāda ithumlila. Na kasā kaphaning sā, kasā sāda ya, thāda sāla tarākha lei, kha, thāda, kachāna sāda sāda leina da, chiliva thāda, hina mashungmei, china ngui, lam leilaga, kha kachāna thāda, love song sāpamla, gospel sāpamla, thāda ithum main issue hi khina rao lei jiko, shitkasang main khani jila. Yes. Faith wui, faith li thāda patient sālaga kharan sāni jila. Fine sā sā ji, fine sā sā ji, fine ya. Fine, iwui vang masā shitsang hiva thāda, kachaoli khaleina da, ina Vareli khaleina da. Na ina Vareli khalei, a ina Vareli khalei, sāda jiva jiva, kachāna shitsangla zatda khaleini. Ana zatlaga thāda ji awui faith na da, iwui na da, thāda khuihaomei va. Okay. Thāda, katongali thāda support sāda phalungra, profession katongali ya. Profession music chilila thāda, katongali thāda support sāpa hi, pa hili, katongai ithumla. Okay. Athang hi haophokli ngahānsālaga thāda, niwui eina skip sāthuida ina mangahānthu jina. Na nawui mirinli music hi katam maleilākla? Maningakha arui nana sāda khalei, nana laa sāda khalei, nana themda khalei, nana khikha sāda khalei thāda, nali Varena mikahai talent chieina sākazat ka maningakha nana music tamlaga chiwui eina kashokla, chili kha hāngmilu jo. Okay. Thāda i hi guitar haila huilāk eina khungphoknao, laava sāzatchonni thāda sāngaida ya. Chieina thāda laava nganuilāk, nganuilāk eina thāda sāphoka. Ningchānglaga thāda sāngai phalungaida. Khava i hi professionally train sāhaiva maleimaneo. Thāda tamkahai mi thāda nganuilāk eina class kazat thai maleimaneo. Guitar la 2021 li mathālāk eina khungphoknao jini hi. Self taught eina thāda ya, ishāmei eina chord akha khani thumang sālaga. Chieina zatman. Khava private li, private eina thāda teoteova akha khani leokhui. Thāda atam atamli ya. Thāda class vai, khava. Kha chili thāda stick sāthuikahai hi chākha maleimana. Ina kathei ningda ya. Maisai, chieina aruihon changva hi, i jolva exam thāngaisa thāda, grade exam thāi, thāda naoda la kannara da, degree mazangkhala, thāda tampop pop kahai shoknai da, sāla chungnālei da ya. Thāda grade exam vai thākhaosini da, machungna, thāda miwui thāda mathemsālala, thāda i class khuisāna hunkava. Kha chili sāda masāpailei da hunka break khuilei. Ara thāda hi continue sālaga kha exam thāphai sāra. Kha arui changva hi, arui ithumwui Uncle Ruben ya, Guru, ana hola, teoteo tamsailei. Ajawui festival li Amei Pakmi lyrics kapi, ana awui uncle na compose sāmilaga awui chi sāngarumlei. Chieina awui eina hola hi, ana hola compose sāmihaoda i hi thāda sāpaira ji hi, i khalattala maisangla jiko. Hola jiko, ara pura, thāda first wui eina, kathāng thāda skeleton va hi maleithumo ithumwuili, napsangki va hi va, tempo da sāra, thāda present sāra va hi va ithumli leihaomo. Khava haophokki ji, thāda chili napsangki ji, napsangkhavai skeleton va hi, arui va hi maleimada. Okay. Ana chi tamsailei, aruihon uncle na ya. Okay, thākha aruihon hi hola tamda khaleina ya? Hola thāda teoteo mix sāsei da. Okay, ai thāda, okay. Ithumwui laa hi kateitei sāzatlala, kateitei va hi va leiser pamkahai da ya. Na thāda tamkhui shapwui va kha hola thā va hi va mina professionally train sākhami maningkhava, thāda va sāla tamkhuila chāmapaithumo. Chiwui eina ali anla thāda katongailāk eina ilila hok, inla approach sākhui ini thāda khararchan sālaga thāda tamda leina. Okay. Festival thālala kasā zatsei, thāda laa ithumwui modern wui sālala, fusion nao teo sālaga, thāda kali, thāda kali, kali thāda ngateida sāzatsālala, thāda ithumwui traditional va hi va kateowa, ithum culture va hi display sāki ji khikha akha va teoteo zangsak shonsei da ya. Chiwui ningphanina Amei Pakmi ithumna thāda machukngarumga. Okay. Sin sāda khaleina. Boss, phānai. Laga akha pana, na ngalā yangakha kachikathāli yangla? Ai, ngalāla mayangleimana va yaron va. Ai, thāda yaron akha sāda yangakha kachikathāli yang? Chānhan khamathāli yangakha, ngalā khamathāli yangakha, aso lepkongli yangakha, khili yangla? Mamai Khalem. Mamai Khalem. Thāda Mamai Khalem thāda ngalā shokreklāk, i, vashi mahani ya. Thāda tough kasā. Tough sāki jine. Tough teo sā thāda. Wala. Ithum shong mi hi teo soft sāna se wo. Yes, thāda yes, ning yes. Phaninla ot sākla ya. Teo Okay. Thāda ning phaninla ot sākla, thāda teo tough sākhami. Ana kateokha tough kasā ningchāngda khalei dena ha. Teo tough sākhami. Ai, thāda. Chithāra jiakha. Naoda na ngalā kakhui atam unghaiakha. Tangkhul ngalā khuilaga. Mayang ngalā khuilaga, Shepshi ngalā khuilaga. Awui maningakha ithum Naganao sālala khangatei ngalā. Thāda community khangatei ngalā khuirakhala. As, aruiva chi mamachukleimane ve. Mamachukrangla? Mai as mamachukrang ya. As face ji ya. Okay, okay, okay. Khit thāda enjoy sākhuilaga sā ji. Anyway, audience bingwui vang, yaruibingwui vang ya, nawui favorite laa kasā milo jo. Nana laa leikahai chili nawui original laa ka. Nawui original laa kasā milo. Okay, ai sāvai, sāse ya. Ina first compose sālaga sāshok laa sāhaokida. Okay. Shongza va hi, ai, vai sāhaose. Angachāng phonpai sikachāng, ringkaphā khalei pamli yongvā haora. Ngashannu, ngashan vālaga, khamathāma mikyan kachipāli misido. Machukda khalei ining hina ili hānga, nawuklung thishurmalu, ningkachāng kasāli khichonlo. Arui atam hilāka nawui vang, napheichon kazun unglu, ngalan kapai shongza maninglui. Mangā ngashan vālu, china shongza yātazan, china shongza yātazan. As, mathāna, mathāna, mathāna. Aya, nang khayang zap maida lai kasā shileo. Ai, khim tam tam mathāna da. Nava tao, na khayang kazai chi sālala laa sā mathāna da leilaga. Ningshina jo, as hapta akha langkahaina khayang zap wanda. Okay, okay. Adao ina ara nali akha ngahānngai jina wa. Na hi laa kasā mi akha sāda, ara nawui rārāda khalei project plans khi mamei leikhala? Iwui hi kharelaga sāhunhai thāla khaleida. Okay. Thābing chila teowa shokphaila leida lei, khani kathum. Laga kha arui major sālāk eina project hi iwui vang kha hakda khalei hi, arui Angkarupen ithum Sangkhum Haola va jiya. Okay. Haola, Haola chaola maningne kha mix pa shi chi. Mix chi. Awui flavor zanglaga akha sāshokhaida, semda lei, recording la masārang chiva chiva kha, da process chi khuimanda lei. Laga akhapana va, raina va iwui vang really first sāki zang hi type ya. Hindi sāki ne va. Hindi eina. Laga kathā khalei jiakha va, laa va lyrics va Tangkhul eina va iwui lek sā akhawui ne, mang from Okay. Reka shokhaiwui ya. Shokhaiwui chili akha zange. Chi iwui hithā sālei jiakha va, achakum hi i Mumbai li kathā atamli, Kailash Kher ya, Bollywood wui legend ne thāda. Awui manager hi ishi Tangkhulnao hila. Okay. Achon won Jurin da ya. Awuili kha atamli anda da introduce sāmilaga phonda awui studio li, Kailasa studio li, iwui laa akha sākhuiwo chili, recording sākhuiwo. Okay. Shokhai reverse da iwui English laa original akha ya. Chi chun thera manlaga ara iwui atamwui, ta, ina Hindi na sāngai pa chi, ana translate sāmilaga, ara ina tune sangda, da semlumlaga shokphai sāda lei. Okay, chieina da okay. Excite sālāk kahai, da major kha sāda khalei project hi chi khani chi. Okay, okay. Leida lei. Yaruila hon sālu. Kha sāni khim thim ni kha, nat lei. Jang khavai la. Okay, okay. Oi, shoka ina yangmilākra. Langmeida ngasotnaobing chunglila forward sāmilaga khi sāmira. Tangkhulnaobingla mathālāk eina kha yangmilāklu kaji chi thāda iya hāngngai hoyo, awui hi exciting sālāk kajina, Hindi eina sāki jila maningla. Akha Hindi ra. Akhava Haola eina thāda khikhawui mix wui type eina ya. Ama. Cho, ngarai sālākra hoyo. Cho, ningshina rai thākha. Okay. Ara ina nali akha hāngngai bana. Kha, ishi Tangkhulnao kachikathā khanuithot yaron ngalāna. O shokrāda khalei khanuithotbingna meilila laa hi tamngaiwo. Laa kasā mi akha ngasāngai. Chieina ili hiwui profession hi khuilu kajiga, makhuilu kajikhala, tamvālu kajiga, matamvālu kajikhala, kathāda iya iwui first priority sāda haingai jiakha, acha, nawui suggestion, nawui kaphaning kathāda hāngrakhala na chi kahāngmilu jo. Okay, da laa sāra, musician akha sāra da, da ning, inspiration leilakhava, da sāngasakngai. Mai thāda kateitei thāda ithumwui level hi chākhava, da machuirang resources la ithum khavāt leimaida ya. Kha sāngai leikhava, da support sālāka music hiva da earning vang mang jilala da art, da as a whole hiva da healing ni mo. Da mikumoli ithumli da selfish masākhangasakki, da art wui chuin ni da phaning, da jiakha ithumli da hili pura focus sālaga phaningkhava da ithum hi, chungchilaga laa kakapi thā, okha da kateitei sketch kasā thā ni ya. Phaningkhava chukhamjiwui ot kasā atam hili ithum hi, kali haophoklaga kali tangvāmarao kajiwui khamachuk hi, samphang ngasakhaowa chi atam chili, thāda shimānser pamare tongkha hi, chieina da thangthangli tiu samphangda khalei ithum ringphā hi sokhami thāda shankhuilaga kharing hi main ni chiva hi art wui chuina, ithumli realize sāngasakhaowa. Chiva ni pa hi mai encourage sānai. Kala sāzatngaida leikhava professionally train sāla necessary sānai, kannanai. Da ithum hi tamlala tam pop pop ser yang. Da chithāla, chithāla chumai pamao, chiva ina professionally da degree khuila phānai, kali malila da ot sāpailala, sāpailala. Chieina da performer sāhaokida, yaruili kazat sāhaokida ithum hi, mina khi hāngkha ina hi da, mina khi hāngkha khalei chiva hi, kaphaning hi avoid sāphai ya. Da, mina katongana da leishiki jini nila, da katongana da kaikhanava kachungkhala support sāpamre, kaikhanala da, as ili va hi mi yangtheimane jilala leiphalungre, chiva okthui khangachāne, chiva ina da ithum hi nganāshi kathei thā hi avoid sāphalungre, da originality hi maintain sālaga ithum hi, ana akha eina akha katongroklaga hotngarumsei da hāngngai, shokkāda khalei, da sāngaida khaleibinglila. Okay, okay, okay. As, nawui chi mathānai. Laga ara, ini hi kupkasang mang vāmamān haosa yo. Okay. Chieina ara last khanaowa question sālapai hina. Last pa maningla chiwui next pa ya. Nana thāda ithum Tangkhulnaobingli, or nawui thāda profession line li zatda khaleibingli ka, khanuithot tamda khaleibingli ka, ramnaobingli ka, anyone li thāda, nawui thāda theikakhui kaphaning share sāngai leiakha thāda minute akha khani share sāmilu. Okay. Ai thāda From your heart. Hāngphai le chākha maleimane, kha haophok eina thāda arui rāshungda ina thāda sāngailāk eina sāzatda khaleili katongkhami vang katongli ningshi, thāda nathumwui katongkhami chiwui mangā chinlaga ina thāda, pheikar hi katiu tiu khuimānda khalei ya. Chiwui eina nathumli ningshina ringphānai kala zatvāki kajilila katongkhami mazangkhava aremane. Chiwui eina thāda katomrāmi kahai thāda aruila katommi luishitlu ithum hi thāda akha eina akha katongroklaga, mathākhamei chili profession hi hina rāka, hina rāka chi matheimane, katongkhali thāda respect sālaga support sālaga ithum hi, pheikar karvāmānsei chiva hi yangda khaleibinglila hāngngai. Okay. Awesome. Ara, nali chotlāk eina nganaokhuiya nashāva nashāvā, or nawui shimkhur chinaongarā, athumli nana khi hāngchiphun ngai leikhala, iwui channel hiwui through eina hāngngai leiakha kahāngmilu jo. Okay, ai hānglākra ya. Athei ngaida khalei ni wa. Ida interview lei jida ya. Yanglākra ya sāla ya. Iva ringphānai thāda, blessed sānai chiva va, thāda katei mathāla ishiva music li ningchāng phalungngaida chirka, thāda lemthim ina sāngaida khalei chili, thāda katomnai wo, khamkhai, tham lei chila, chida i malaida, amei bakwui na manage sāmi lei wo. Okay. Chiva ina, athumla da, example sāda athumla, or ina ot sāngarumda khalei khararnaobingla, athumla, kaho thang athumla da, shokzat tharan, da shimwui eina maningla khangasak chi, da malung khaksa thā, malung kharing thā, malei khangasak chi. Ishi hi, da athumli ot sāngarumzat sālala, kateiteili perform sāzat sālala, da shimshongwui eina, chi hāngrāwui, zāwui, da athumlila bother makasā chi, theilaga ringphānai wo, chika ishiva, da ishi singlāka wo ili. Chiwui eina ringphāi ningshinai. Kada, kateiva sāngailala, as, avāvana chaka support masāthui wo, kaji hi lei wo. Ishiva da full support ni thāda. Full support, ai, no? Maleimada jini ya, leishi ja, ishāvā ishāvā longva, haisang katap kafure ya. Aruila kachungkha haisangda lei da, as, wo. Haisangda lei. Chila da, mai ina da kasā kava da, kali lo, kali limthim ni thāda. Nganmishapwui thāda. Leishi chang chi ya. Thāda full support eina thāda khalei sāda ila ninglumlāk ringphālāk eina athumwui seihā sākhamiwui thui einala zatrālākda khaleina chi shānkhuili. Thāda okthui hāngkharar maningmana chila chitungli thāda kongli pailāk kahai profession li kazat sāda ya. Chiwui eina athumna seihā sākhami, ishāvā ishāvā long seihā sākhami, shimkhurna tongkhami, chi manga china sāzatlākda khaleina, ningkhalumla chiwui eina samphangna, chi ringphāi ningshinai chi, ishimkhurla ngasotnaobing, chāngrabingla hāngshipngai. Okay, okay, okay. Laga ara hi thaklāk eina ngahānki ji ko. Hi question ni thāda nawui khi rapid ko. Fire la. Ma rapid fire ya. Fast. Khihān shāngai mithuikhala? Hoksāli malamkasei, hoksāli theira theinao sangkha kahāng chi. Hoksāli theira theinao sangkha kahāng chi. Khi masāngai mithuikhala? Sāngaiva. Ai, khi masāngai mithuikhala otli? Masāngai. As, phaningla mashokli ko yo. Ngai mang ete ya. Hey, masāngaiva tarākha. Hello. Masāngai tarākha da, kathāng shi do. As, bai, bap ni mur sui. Masāngaila chungna hai ka yu hi, kathā chili. Kasāngai mang haile. Okay. Bap ni mur sui. Laga shanaoli ningchāng meithui kaji otsak chi khikhala? Maikhalem chi malasei hāngkahai. Athumwui maikhalem pa chi. Khangatei maleimala? Mai, maleimana ve. Okay. Ai, thāda leira sāmawei. Ai, thāda mikumo ning hi thāda ngacheishonda khalei chila. Mirinli nana aja hīran kha okthuirā kahaili, nawui thāda saddest moment chi nika, maringphāmeithui kaji moment chi khikhala? Maringphāmeikap chi hi, thāda mirin, aso. Thāda ringrā kahaili. Acha. Ai, thāda kajiva, kaji thālala khanang liang. Thāda, thāda lei, temporary sālāk eina lāklāk khuihai pava mo iva, thāda ya. Oh. Sākha shokhai chili, thāda chili deal sākha thāda chili chiho. Thāda sāsāda, thāda ningli phaningshon lei chila maleimana, kha ning makathi thāva lei. Oh. Thāda ichi, hi, mashilāk kahai sākha leisāva ramli pamlaga ya. Oh. A hi, thāda kazālaga kānthui kahaila. Hi a kazāda mi kathei kathei china wo, ishāva kharlongna hāngngai da kazāli ko, li vāhānlu da. Kha i hi, chālaga, thāda malaithui kahai, i hi, sports thāla sāsai wo, chātam chili china perform sāzat, ak sāzatlaga, khungli, thāda kashir kaina, their da hāng china, kānthui da hāng china, thāda chiwui ning makathi chi aron thāda kasā kaphaning ka, thāda china tā sāra ve. Okay. Katei katei chiva thāda, mai, mirin sāda, thāda katung kakā problem la chā leipa mai, kha thangthang chi thāda face sāman, thāda lākak deal sāmanlaga thāda sakta lam phaningne thāda. Ringphāmeithui kaji moments khi samphangla, khikhala? Phāmeithui kaji hi. As, iwui guitar hi lothong chi chila ringphāmeithui jak sa. Chikha ina hi thāda, yang kasāngkha ningchāng kharāne wa. Ina amei bapmi, na, anla, arui, ata Martin Loscho da, Martin hi ithumna va, da kaphaning hi. Okay. Da ithum level maningmana da phaning sāsino. Yamhā thā Fender thā khongsai wo. Laga china, arui, iwui firstly yamhava hi ishāvāna lomine wo. Chieina chi khong kathā sāi wo. Chila ringphānai. Kathāla ara upgrade sāhaoki chi. Ringphā ara level hi yamhainava as amei bak mini sangnai wo ile. Hiva internationally yamhainava makhongpai marsai hāng chine. I chieina Martin Ningchang thina haila. Okay. Na da, ili aida apam phāsai da phangchonlaga ajakum, kala Chennai li kathāli Bangalore wui eina khuishung sālaga ana khuimi chine wo. Okay. Thāda ringphāmeithui chi akha nyao la phung thāda. Ila hi yangkha thāda ringphā ringphā chi. Khongthei nam di thāda, tekmatei nam khongthei sālala. Okay, okay. Nana laa kasā mi akha sāda yang. Thāda arui laa perform sāzatda khalei, nana practice kasāla, nana laa kakhapla, anything li, or anything, nawui thāda nawui profession vang chi ko. Ya, ara ila shaphaira, ila ringphāi, kajiwui leila, any field, any area li, whether laa kakapila, laa kasāla, stage li perform kasāla, guitar kakhongla, nawui performance la, nawui thāda sari sakla, anything li thāda, ya, i ringphā kaji masamphangla khairangla. Asimphai ya, da, sāthei sere, kha thāda, kathāng do, miwui eina teo khangatei chipa hiva, thānglāk kaji Ila khalattala hada mina, as na hi unique sāi, sāsai da khangla leo, kha ina khalattala mayang, thāda ila khalattala ringphāi, iwui thāda, arui athumwui thāda, de thāda, masātheila, makashung sālala, iwui own thāda, iwui capacity li ila enjoy sālāk eina thāda zatlākda lei, cheerful sālāk eina sālākda lei, vai ila khalatta, thāda, realize sālaga ringphāi Vareli ningshi. Okay. Talent hi thāda gift hi teitei sangmi chili ili laa sāngaiwui, laa sāki kajiwui talent sangmi ringphāi. Nyam. Khiwui eina na samsanglaga hai jikla? Ai, sam hi, ai, hila chaptha haina da. Sam hi sam ya. Ai, shi, kajiwui leilam thimne ve, kada sangla thāda, hai masu yin thāda. It's so. Nganui jang eina sangphalung jika, aruihon na sang jika. Nganui gom sang. Nganui thāda fa, nganuilaga va sangsai sai hi kachu chili hunglaga kasang, thāda kasang, atam kasang kava shulai na, ka school thāla masāpaimada. Stage li la kafungaila ya. Stage li khuikhit kafungaila. School thāla masāpaimada, like tamla saida atam akhaliva. Join thāda, kasang hi bak mamne, ajakumva hi, ajakum eina kasang hi. Ara sangsak fre hanga. Okay, okay. Yes. Ya, iwui chānphei hili nana hithāda rāmilaga rākatom khami vang changkhat ningshi ringphāya. Nawui ot kasā katongli Varivarana somida mangā khavang sāranu. Kala aruina zingkumla nganuilāk eina leifaya. Chieina thāda nawui ot chi thāda sincere sālāk eina dedicate sālāk eina thāda khangkapai chi khanglaga sāvālaga thāda Tangkhulwui phaolāk kahaiya laa kasā mi akha sāranu kaji chi thāda iya hāngngaiyo. Ningshi chang. Leishiya Tangkhulnaobing, Riame, alila ithum hi katom mise, nganuizon eina leida khaleine, laa kasāla iya awui laala nganāngailāke. Achon thangina ishipa lili sāda, oh, hipa hila nana khararchan sāki kaji chi, ishipa inila khararchan sāngarumhaine, iya awui laa hi thāda nganāda lei, kala future lila a hi rārāda lei, laa kachungkha release sāra, laa kachungkha video album thāla shokla, ithum yangkhami eina, ngasoda katom mise kaji chi iya thāda hāngngai. Nathumna iniwui chānphei hi yangkhami vang ningshi ringphāhaire. Inina khararchan sākahai hili kannākapai zangkakhuilaga shichinmilāklu kaji hi hānglaga, atam kachida katom milāklu kaji hi hānglaga, hi eina katang sāhaosa yang. Ningshi ringphāhaire hoyo. Akshida handshake sāluihaosa. Ningshi, ningshi. Ya.